Մարդու մարմնին մէջ կան մեծ թիւով ոսկորներ, որոնց ամբողջութիւնը կը կոչուի կմախք։ Մարդու կմախքը կազմուած է մօտ 220 տարբեր չափի ոսկորներէ։ Փոքրիկներու կմախքը ունի մօտ 300 ոսկոր, որոնց մէկ մասը տարիներու ընթացքին իրարու կը միանան եւ կը կազմեն 220 ոսկոր։ Կմախքը ունի երեք գլխաւոր մաս՝ գանգ, իրան եւ անդամներ։ Կմախքի ոսկորները իրարու կը միանան յօդերով։ Կան շարժուն յօդեր, ինչպէս ծունկը եւ արմուկը։ Եւ կան անշարժ յօդեր, ինչպէս գանգի ոսկորներուն մեծ մասը։ Գանգը կմախքի ամենակարեւոր մասն է։ Ունի 22 ոսկոր, որոնցմէ ութ ոսկոր ուղեղի շուրջ են, իսկ 14 ոսկոր՝ դէմքի վրայ։ Միջին ականջի երեք փոքր ոսկորներն են՝ մուրճ, սալիկ եւ ասպանդակ։ Այս փոքրիկ ոսկորները կ'օգնեն լսողութեան, ձայնին ալիքները հասցնելով ուղեղին։ Ասպանդակը կմախքի ամենակարճ ոսկորն է։ Ասպանդակ կը կոչուի, որովհետեւ կը նմանի այն օղակին, որուն մէջ ձիաւորը իր ոտքը կ'անցնէ։ Գանգը կը պաշտպանէ ուղեղը, աչքերն ու ականջները։ Գանգի ոսկորները իրարու միացած են շատ ամուր եւ անշարժ։ Շարժական է միայն կզակի կամ ծնօտի ոսկորը եւ կ'օգնէ, որ խօսինք, ուտենք եւ շնչենք։ Իրանի ոսկորներն են՝ ողնահար, որ ունի 33 ող, որոնցմէ եօթը ող կը կազմեն վիզը։ Կրծքավանդակ, կը պաշտպանէ սիրտը եւ թոքերը։ Ունի կրծքոսկր եւ կողեր։ Մարդու վերին վերջոյթները եւ ստորին վերջոյթները կը կազմեն անդամները, այսինքն՝ թեւերն ու ոտքերը։ Մարդու թեւերն ու ոտքերը ամենաշատ ոսկոր ունեցող բաժիններն են։ Երկու ոտքերը միասին ունին 52 ոսկոր, իսկ թեւերը՝ 54 ոսկոր։ Վերին վերջոյթներու, այսինքն՝ թեւերու ոսկորներն են՝ բազուկի խոշոր ոսկորը, նախաբազուկի երկու ոսկորները, որոնցմէ հաստը կը կոչուի ճաճանչոսկր, իսկ աւելի բարակը՝ ծղոսկր, դաստակի ոսկորները եւ մատներու ոսկորները։ Ձեռքերով կրնանք առարկաներ բռնել, տեղափոխել եւ դժուար շարժումներ կատարել։ Ստորին վերջոյթներու ոսկորներն են՝ բարձոսկր, որ կմախքի ամենաերկար ոսկորն է եւ կոնքը կը միացնէ ծունկին։ Ծունկէն մինչեւ կրունկ հասնող մասը կը կոչուի սրունք եւ ունի երկու ոսկոր, որոնցմէ հաստ ու ամուր ոսկորը կը կոչուի ոլոկ։ Ոլոկը կը շալկէ մարմնի ծանրութիւնը։ Սրունքի աւելի բարակ ոսկորը կը կոչուի ճարմանդ, որ ծանրութիւն չի շալկեր, սակայն կ'օգնէ հաւասարակշռութեան։ Ոտնաթաթի ետեւի մասը կը կոչուի կրունկ, որ կ'օգնէ կենալուն։ Ոտնամատներու ոսկորներ։ Իւրաքանչիւր մատ ունի երեք ոսկոր։ Բութ մատը ունի երկու ոսկոր։ Ոտքերով կրնանք քալել, վազել, ցատկել կենալ եւ հաւասարակշռութիւն պահել։ Գիտէ՞ք, հակառակ որ ընծուղտին վիզը շատ երկար է, բայց անոր վիզն ալ մարդու վիզին պէս ունի եօթ ող։ Սակայն մարդու ողը 1.5-էն 2 սանտիմետր է, իսկ ընծուղտի ողը 25 սանտիմետր։